Pukia, uno mlapa keu kümtsü shou nono pa pelo aye peke pu shi peke. Ikemu kughou, itaghi ningu no bothu bo akhe tsügho ajo tsügho lo jukena. Alhou no ishi akivi timi küxü la, angu agha tsü na Ampeu shi lhosütsü kemu, bothu bo tsügho tsügho lo jukeu lo kila Alhou yeghono pamlo kighi shishi, ni kushi timi lhosü kela pi, ide chilio ningu küxü, timi küxü jupzü no haghulo kila. Tishi pamlo ighi qhekeu she. Ningu ghi ovekeu lono haghulo kila kha kemi toi. Isüna Alhou no ilhosükeu lo, pamlo kighi shishi, iko ghili jupe amlo khemla keu aghi na sakeu. Isüna ningu lethla kiki küxü lhelo ghi taghi, othla ki tishi Alhou vula nikhuni shani keu. Alhou no pesü thoka kümtsü shou, Ampeu shi tsükeu lo shikimthi Alhou tsüni. Alhou pulo shimla na ghi aye isüna. Alhou no pamlo kighi shi kusheni, timi hipau lhokea pe amlo ishi keu süche doshi, ovecho tipau. Aghi aye Alhou pelo ningu kipimi qhisüpenike, akimji akiniu tini khuni, akuthu shighi kuho kibe chekeu toi taghi, Alhou no pa ngu pesü taghi ahu shakha shimo keu kutola ningu gholo tishi, ningu saphe tsüghi ningu kümgha tsüpenike ningu kümtsü shi, aqo shi akighini shikepu shini. Alhou she, akimithe, ajukuva, ajukipi, aküxüpu Alhou, shikimithi shekhakeu aki she, aki kihu kümtsü pe okizüla khetsani, Ampeu. Okivi pini kepi khamlai, Ampeu. Nono ni küxü hipau tuchomdo tsüno. Akümzü pulo nini sasü hughi püzü isüna, Ampeu. Thoka kümtsü shou jukütsü shipeni eno lhosü kemu Ampeu. O Jisü kikimiye tipau kümsü lupula ghi uzüla tomo vekeu kümzü pu shive cheni, Apollo. Kimiye nisi. Ni kimi kükümtsü lono shikimthe tsülo. Ampeu, tolkiyo tomla vekeu pu chikena, Ampeu Jisü, kemu lono. Atsüle hipau kutola ni küxü hipau tuchomdo seghi tsüna. Akitheye kükhalo vekeu pu süche doghi sasü kushalo na kemu Ampeu, no ye mpaha vetsümoe. Aküsükini zamla kümtsü kutufulo na kemu ti kümtsü lono no shipi vetsüke, o shikimthe na Ampeu. Ide chilio ni küxü pasü lheja ye apo. Akivi hesalu kepu kahana we, kishivenike Ampeu kemu. Ovela kuma ye keu vela mpimla keu. Ni kuto kumo ni tomo chimo keu mla mo kepu mla vekeu, mla kepu sha keu mla to mla vekeu kipimi khenya khitsülo, apo. Alhou isüna, khije hinono. O kikimiye to thopana tsübüzü kha ghi keu lo. Ashaji kive kümgha tsübüzü uchine bokthale lo ghelva kena. Ampeu no isüna, ningu lethla kiki kuto kumo kümtsü shikimthe tsükeu gholo itaghi. O ngo pe ningu shapi chitsülo. Ningu mlo kükümsü kümtsü küküve tsüno. Uchine keu alo aphimpe ipo ngo akeu likhi kumono. Ningu kükümsü kümtsü ikhagha shipüzü. O tsü chilo le chilo kela nguna lo vilono kükümgha shilpenike Alhou. Ngo kimithe ighi tsüna. Ningu hipau kükümgha shitsüpenike. Nazareth Jisü kivi jala na apo Alhou vile nikhani. Amen. Aküpala aketoi kükhana ali akikhi mukukthila. Alhou ye kiu toi kije kela ningu Alhou shekhenike shikimthi khoye khono samesani. Ali akikhi mukukthi kümtsü kuthogoni. shirüsüqo shikimthi akümla gho pektsüvetsü penike atotsai. Ino Hekavi A. Achumi, Associate Pastor, papilana tishi kibe adolvetsü penike shikimthi ani. Akha kine no lo tsünitsüni. Akha kine no lo tsünitsüni. akighini shiveni. Apu Alhou agigihu sükümsa otsani. Atsala kivi inkümgha tsüna isüna Ampeu. O kikimiye kichiqholo ningu pelo Jesse ghine ishi osasü kuposhu lupeke oshikimthe ani Ampeu. Ozülo mqemlei eno ozülo Ampeu ningu ye achipi khükhümlana achi kemi lakhi ke. Shaghi pnuma Ampeu o pukhukulu ningu lo ighono kije atsüna. Tsala kipetsü lo Ampeu, o kükümgha kupuku no shi Ampeu nono, ningu küxü lo kümgha tsüke, oshikimthe ani Ampeu. Süna Ampeu nono, kutomo pesü ningu kümgha tsükeu lo, Ampeu ningu no, akümla ghokeu kiti la pesü Ampeu, o kikimiye kichiqholo süghüva kela Ampeu. Pulo pini Ampeu omla vekemi nono ningu kümtsü kümla ghokeu tsülo. Ampeu, akimji khena Ampeu, akimji kümla gho kiji hi pesü onethela süghüva. Tuqhou kümla gho, eno Ampeu, pütüta küxü pesü itaghi akümla gho shighi Ampeu, okizüla süghi akemi. Nono ningu kümtsü kümla ghokeu tsülo. Omlani shi apnuma Ampeu, kühapu Ampeu omla mla vekemi. Nono alaghi kakhitsüna. O kükümgha itaghi panongu no avepu shi akeu kümgha tsükeu vecho. Ighinkeu lo itaghi Ampeu omla lukepu shi nono. Ningu kümtsü küxü lo kümgha tsüpeni. Süna new deacon miqo vecho. Akümla gho pek tsüvetsükeu lo nono. Panongu küxü kümgha tsü. Akümla gho hipaqo pesü. Ojuküpu kümla lo. Peku kokeu shilkepu shi nono. Kümgha tsü shikimthe tsüpeni ye. Jisü jena apolo vleng kuani. Amen. Akümla gho pek tsüvetsü inkuvetsü kula lono kümgha tsüpeni. Iji, itim lokave chono aleka kulo ile kukhu keu lo atughu shilkeu no nisüna ale phene shiani. Panongu ye asa kikhilana ale kini pheke. Ikeu ishi ye lockdown ye taghi lakhi na do tsamtha. Ipu ishi ye asa lakhi, amqo akjeu lo, asa akjeu lo, atughu shilkeu no phene shiani, ke tiye middle colony ke, ike ado kivi pesü mthiani loqo süveni alo shekhel peni ke. Ighono ni sakphemqo shikimthi aküpüghü kivi, ni kukhou ye aloka kümtsü lana ishi note le shikaghi ithulu lo ighono amlo kiqi shiani. Vejo phevekeu ye mla le ketu ani, kemu itimi pa ghono parts lo keghono akhütsü pu shikapu pheva. Ije akukhu keghono atughu akini shive chenge thono panongu asütsüghü kümtsü aghile shi pheluke. Ikeu ighi kemu ye kümtsü na ithiva ke, kemu aküpüghü kütau, akukhu jeli kütau gholo ishi notation le pagho kukhulu keu ighono akhü tivila sala keu ighono alo ke pi amlo kiqi tsa philo ani püzü, notation le phe pa ye amta sami ye achine mna ilichito ani ke pana tola momtha, akighini ngo homework ngo shikela nyo asakütami ata phala momtha pu, totimi ghono azano ghono khom amta sana toveni, itimi na phem iti amta sana toveni shike, pana kighini ningu no tola mo, notation ghi pana ithange ti akila na ita anipungo anga qo shikaveni amtha, ishike ningu ghi asakütami ighini keu la pukaptsani, puka kemu puka sola ningu shikakeu shimasani. Akikhe lono, anulokho kümtsü shikimthi alono, nongu khütivila, ali atsa ipegho phelukelo, kümgha tsa peni. Ino katovi jimo alhotsa pisülu penke ado keu pe otsani. Ino Bible finish akeu ye Isaiah 1:5-6. Kushe nongu hekha peni kea, nongu ye kushe hebide auveni kea, aza kuno akütsü kuchopu se ani, eno amlo no phumo moivai. Apukhu mza lono akütsü kutolo, kiti la mu vithai keu kahavai. Ikemu aza kungo, api eno chiji keu zaku likhivai. Tipaqo ye shikimthe ve momu, kha ve momu, thazü pesü vakümtsa pa moi, tikto. Alhou tsa mütsümishei püsüve keu lo Alhou no kümgha tsüpeni iteye, Alhou tsa peni keu new Senior Pastor Reverend Doctor Vitoi Kapo ado kivi pesü new pastor tsani. Itehi Alhou tsa ningu lau ighi akeu ye hike. Timi no izapu akela Alhou ye khile akea. Akimichi pidani. Timi no izapu akela. Timi no izapu akela Alhou ye khile akea. Where is God when men are hurt? Isaiah 1:5-6 pisiva. Ayeghi lo timi khumu aküxü veküsa woche. Küsükini kushukükha woche ye luni shichemoi. The gifts nobody wants. The gifts nobody wants. Ikemu Alhou no timi shipuqave paghipu tithiu no akunu do timi tsücheni. Timi khuno no xüo aküxü kichikha dolo. Iloghi vekelo no Alhou sasü kupunu khoi kithelu vekeu küxü xü pheluva kena. Pana ye aküxü kupu kuno küxü xüluvai. Abundant life. Or in other words, total life. Atsa hipau ningu ado koni, attention please. Akümsü Mna mgha ke puna, ikhone pinanke. Wana sharp shipu chilo. Ana mghalu pene. Isaiah tungkupu no Israel mvila. Khuno nung pilo aküxü veküsa hikithipu dolo ilove pekea. Atsa, khuno nung pelo aküxü veküsa akichikha dolo ilove pekea. Ishi inju akiu hu. Atsa tipau tholono ningu vile ghi inju ani. Same question. Ningu kümtsü vile inju ani. Atsa atau. Alhou Ampeu no pau timiqo vilo ilau ighilo. Ilau ighilo ipi kethono palau ujulo ishi timi khumu kichetsümoe. Alhou Ampeu no ilau ighilo khünshaye ishi pithono tipau lau ujulo ishi pimoe, timi khumu kichetsümoe. Amos 5 ajo 4. Ampeu no Israel lo akemi vilo pi ilau ighilo ena nungu ye khulu nani. Alhou tsa hina wovekeu tiqheli mvileghi piva. Alhou tsa hina ishi xakemi tiqheli mvileghi piani. Eno ighini keu tiqheli leghi pi acheni aphi. Aza tita lono timi ilho süsü aighi le ighive kemi khumu. Ighi keu tholono idewo chemo. Ighi keu tholono idewo chemo. Manma ye. Idewo nge küdau no aküxü veküsa. Küsükini, küsükükha. Hipaqo sholu vecheni. Ikemu, Yetsapiu 7, ajo 3 lono, amlo küsa ye akunungu no akiviu. Tino oyi khümui veluvi. Ikemu tipau no ouve thakulu chighi phetsü cheni. Yetsapiu. Agora sharp. Alo küzüza. He, pikhipe pa atsa. New Testament lo John atsa kiviu. John atsa kiviu 16 ajo 20b. Nungu ye amlo küsa shinani. Sure. Assurance ani. Nungu ye amlo küsa shinani. Ikemu nungu mlo küsa hu alo kivi pu shive nani. Assurance. Assurance ani. Atsa mqo akiniu. Ampe khetoni kinzü before 2000 years. Alhou pa Ampeu no timi pütsa che. Alhou pa Ampeu no timi phu che. Bothubo. küthü toku. Ampeu no Adam kuno pi. Nuye khile anya. Verse ajo 11. Nuye aphikümtsü ani pi khuno uvle pikya. Botho bo 12. Ajo 1 la. Ampeu no Abraham vilo pi. No ghakhulo no. No sholoku milau no. Opuno kibolo no. Ino opiyenkeu ghakhulo uvelo. Exodus ipekulu 3 ajo 5 lono. Alhou no Moses vilo pi. Ite hiye. Iqo Moses ye thivai. Ite hiye Noah no Israel mi kümtsü Jordan katha süsü ino tsüni akeu. Yeghi lo ulo. Ajo 9. Ino aza tsükeu hi ithilo. Mto toishilo. Amlo kuloghilo. Ni Ampeu Alhou no nono khile chengena ogholo chenani. Omnipresence God. Omnipresence God. God is everywhere, provided you seek after him day by day. Amqo aküthü. Old Testament lono New Testament pama dolo. Alhou no timi ipikeu ye phemon the. Khevemon the. Ishkelamtha. Alhou no timi vesül hoküthü. Kupunu khoi anishi. Ike. Ite kutola ghi tishani. Noa pu, Noa za, Noa teanli. Noya Alhou no open shimo kütüpu ola chini pikeu kümsüma vekemi aghi velu vikewei. Khan khan la nei de chilo shul sa kenna o tsüka püsü Alhou kümsü via kelo ye mama mai Alhou ye u phivila inge kha kelo mtha kimi aghi velu vi. Ike. Alhou no kughenguno timi ghono phelho kelo mtha. Pu iteghi tishani. Timi ipike pütsa anishe. Timi ipike phu anishe. As a pastor in the church. Khana ya zu venna. Nighi lho venna. Ishe umlava. Ighin keu lono nighi chu venna. Alhou ye lhomo keu lho. Excuse lakhi mkaha. God is a regular God. Regular. Timi ipike kuphan shikütü. Timi ipike hakhan shikütü. Timi ipikeu ye sasü hükükha, pülükükha, mlakükha ani shikütü. Ikemu, pa juye timi piyemo. Pa juye timi piyemo. Ena, Alhou no Moses pa qheu vilo, Moses no, ye nye khu kena nono ishi iphelo kea? Ini kishi no wo Pharaoh kükau sasü kusholunge kena. Ipu ina nunu shilo pikeu shikela Israelimi no ima ye Alhou ye khu kea? Paje ye khu kea? Ishi ikusho, ikutu va ye nye khu ipiveni kea? Ike Alhou no nye nke, I am who I am. Ishi pivelo, ishi Moses vilo pike. Conversation stop. Tinguna alau ye, Moses ye pau leadership dolo khelem Alhou je nridemo. Holy Land lo puno. Khile hina asinpho pitipe akeu Moses pekela tighi juva. Hili hina asinpho, huli hina pitikela asinpho iqa ingemu pitimo. Le aphivilo uni epikele ighikele pi. Tighi witness. Alo kümghapu. Ajutu mlakeu küpülü, ighono alo kümghapu. Ikuju iqiju hipa dolo no. Ajughi piyemo, ajeghi pimo. Ipu hine timi sasü khuni pike. Khaghi lono ite kutola avihui zani. Alhou no ishi Israelimi vilo ighono khighivu laikeu sasü khighi keghi Israelimi no ashaghungu küxü lo ideo iti küküpau veke. Kichimi shimtha puno idechilo iti küküpau veke. Ike. Timo no mo piva, pütsa mo pütsa va. Thokha kümtsü Alhou no pamlo thoshikemo Israelimi no ishi. Iti küküpa khuve ke ghenguno Alhou no timi pütsa move. Old Testament lono New Testament dolo intermediate state church history lo tipau picheni. Intermediate state. Alhou no timi pütsa move 400 years. Ampe akhe pidi. Alhou no ishi ighikeu stop shive. Alhou no timi qhekeu dolo ilove. Timiqo ye pano pütsa chekeu do, eno pano pütsa move kela, timiqo ye kishangela Alhou no timi pujukeu dolo ilove. Old Testament lo tungkupumi eno achinemiqo no Alhou no Ampeu no piani, "Thus says the Lord. Thus says the Lord." Ampeu no ishi pile piani, ipikeu ghi panongu ghi pimove. Yeng ye le, ampe akhepdi. Kughu kugha le, ingove. Tithiu. Niu na kokholo ne piani. Tithiu. Israelimi no Egypt qelhove pu. Aghi cheghi me pu khemlave. Akhava. Aghi me iqashe khau. Ke hili hina. Pu khemla keu gha. Kushuku kha gha. Kithi kha gha. Israelimi ye khetsü shikithi thiuve ke. Apanagha thiqheu veke. Ke, pukhemla veke lono, Israelimi no igha. O Alhou khilo va kea? Khuni ighi pu, aka khaghi me pu lono, ningu khaphe tsüni kea? Where is God when men are hurt? Alhou no Israelimi ghigha hipau no iku patove pu tilehi no Messiah. Messiah, Alhou nu Jisü, aighi lami akhine no kaküda pe, atupha pe, awotsa no ghi qa pe, nimzü, ive ake toi. Israelimi Old Testament lo timiqo kada pe akeqo, Messiah no ighi pu, atu ikhi kheve. Alhou khilo va kea ipi akeu hu. Jisü ighive. Jisü ighi puno Messiah akükau. Government pa bighin ka shono government sasü venen. Akikili thoka küptsü mlanani. Ipikemu küküzüi. Chiloamu chimla keghili shi. Miracle akümzap kümla mla pe pie amu phimo. Gihumo. Tighenguno Jisü no akümzap kümla shichekeu. One miracle is equivalent to 1,000 sermons. Tipau ani. Ishi tiqhela sermon thousand after thousand shi kütsa akeu zükhu Jisü no tlakhi akümzap kümla shikeu timiqo ghenguno lukümkha shisikemu phimoi. Tipau mood no Jisü sasü hu cross lono paye dave. Thive! Ike, ishi mla pepa keqo. Asheshi na. Civilization ne ighi keu keqilo na. Khunoqo no Jisü thopishul kela, disciples, apostles. Hipaqo no, Jisü kümla hipaqo, pisüsü ighi kela. Jisü ghulokile timiqo no idechilo, nne Jisü pithive ke. Nne ke. Aki khitsülo. Ipu ni khachile kulu Jisü hu khilo va kea? Ninguno ohipi deghi ve ke, kemu akhine lono ideghi ke thiuno Jisü ye khilo va kea? Ipi hipau inju kela ye Holy Spirit ighive. Yo. Where is Jesus? Ipi akela ye Holy Spirit ighive. Iteghi ningu lai. Invisible God. Aghungu shipu ningu lo ngoi. Alhou timiqo! Nono sina ina sina, nono imena ina imenam. Just flying visit. One shot. Alana kyo, akilana kyo. Momu hamye nil. I don't care. Ithamo. Ikemo. Shilkemi, shilmokemi. Ikemo. Ini hino ngule pini. Assurance. From the very beginning till now. Ayeghi lamna khe khau tomla, pütsa khau tomla, rüsü khau tomla, ikemu Trinity God. God the Father, God the Holy, God the Son of God, God of Holy Spirit. Alhou küthü hipau no permanent and full-time attendance. Timi küpütsü. Khuo shol kela Alhou küthüna full time attendance kene. Don't forget it. Alhou küthüna full time attendance kene. Doctor tuani, nurses qo tuani. Phiamo. Make it sure in your life, in your family, in your colony, and in the church. Ni assurance ipo nung tsani. Ena, Alhou no ku ningu gholo mlangela. Ighono ningu vekye süsü mlangene Alhou timiqo. Luke atsa kiviu 16. Aro 19 lono phikhi. Luke atsa kiviu 16, 19 lono phiwo. Line tulnani. Kithighau no. Ayeghi lo akiniu ngo. Lazar pama akütüta lo khipaghi na. Ike, ayeghi lo akiniu no, pishipo Lazar ithulu puno. Abraham vilo, Abraham. Oshikimthi. Lazar hobo pelena Paulo tipe azla Joseph so imli. Imli likhim ditsünma. Nye kutu umlavai. Abraham's respond, "It cannot be. I'm sorry." Shimla. That was the first request. Akiniu request. Second request. Akiniu no, akiniu khinjani. Abraham. Ino kha kelo no. Alhou kungu a mchimla veke. Alhou kungu a mtha veke. Tili khimu. Ili khim shiven thono. Ithi kuzim pungu khange. Lazar pelena ide opu. Panongu vile pisiven ma. Abraham replied, "No. No." Distance le, ningu dolo distance ani, it cannot be. Hikemu. Ampina idewona womonamo. Kha kemqo ghenguno Moses kaku ani. Tungkup na pikeu tsa ani. Panongu no tipaqo pulu aye. Alokuno. Alunani. Conversation stop. Nkomi. Alhou timiqo. Ite hino kha kelana, via kelana, Alhou kungu amchiluve. Atho, ni zu thive kemqo no kushikela, ningu hu, tishen putsa. Nobody can escape. Kha kelana, mchiluve. Ipu, hipaqo. Kutokughoi mo sakeu anecho. Nikomqo question ipu ani. Here one question. Alhou no timi ghüzave pu, timi lau no itsüve keo. Ikeo. Timiu no Alhou ghüzave pu, Alhou lono itsüve kea. Ino kaku nung kije pu, kekeu kela tikshi le pinimu preaching shange thono seminar kumo ke yin jumo. Response is yours. Nono khochilenen. Oke kimkeo Alhou kipimkela. Nono ti, nono response nani. Alhou timiqo, ayeghi ye mnamgha keu yeghi kene. Ayeghi küxü ye mna mghai keu küxü ye khakene. Aza pimoke, Alhou timi ajiu piu agizü ngu akiqo. Aküxü lo mna mghai xüve aghi, aküxü lo pülü pünha mna mghai ve aghi, aküxü lo ado lakhi chance ithulu ke mla püsa pügha ive aghi luvekeni. Be careful. Alhou ye mna mgha keu Alhou kumo keni. Timi akichiu no mna mghai shapu, mna mghai thihuve ghi anke. Mna mghai shi thihuve ghi anke. Witness ke. Amlo sakelo no ipaqo pen. Jupkum mlakelo no ipaqo pen. Alhou no timi pe mgha kela. Hami ye akivi shi mgha phelve ani. Alhou no timi pe mgha kela, timi hami ye alo suve ani. Putau ve ani. Alhou ye aki kuju lhowoi ipi ani. Ningu kümtsa xüpu ishi ighike, pano ikini mshiva, ni shikutolo, hardly, Joshua ampetulu. Ye Alhou ye aki jucheni, up to that extent. Alhou putani. Alhou puta kelo kumo. Nke, timi khunoqo no, ishi pighi Alhou lau no, ashe shina, puto suve angela. Peter Yesu, akhe pungu ajo tachila phikela ne ithulu nani. Tüghami, abongsu huno, igha kho, igha iqi, kukhumu, mqemli agha ye, tsükhi chuvengi ghenguno, tishi, akhamzü shi, igha ikho iqi acheni, ipike, khunoqo no Alhou puta süsü, khunoqo no Alhou complain shi süvekela. Wa, abongsu hipau sasü, kütüsülvani. Abongsu hipau sasü, kütüsülvani. Alhou kumo shikepu kumo. Ipu nono, ithena, kümsülo ye, I'm sorry. Repentance is the only way. I'm repeating. Repentance is the only way. Asapilo no Alhou kumo shi shongo tsa pikemi akholo ani. Body language express ke kwa khani. Alhou Ampeu no pajughi piyemo, pajeghi pitsümo shike Alhou ithumla kemu. Abraham on behalf lono pastor kwani. Akoholo pastor mi Abraham seat tholani. Nthapu nongno pastor qope misuse lo ye nongue pimva. Kulono mu pastor mi ghekutro kipu kaha. Kulono mu Abraham ghekutro kipu kaha. Itehimu Abraham zükhushi. Ninguno khatha mona nue thoghu thive nani pi ningu pastor kuno nungu vile pikul pope. Thoghu no kushuve nengela ningu kuno aulo pe anye. Ikemu ningu ye Alhou sükshok dau jughi nungu vile pe ange thono. Ningu ye nungu mlo shipsa chemona. Ningu akivishi nongu guide tsücheni na. Ikeghi kushe pastor mqo har shicheni. Atsa ghi kutoku pupi. Akümla ghi tishi. Ipu pütüta khakulupu ghenguno akivishi. Kutoku pui kithi ki shena. Alhou pulo. Uvekeu lo ku shikela, repeat shina phe. Shimo veneng kashi. Tishi kümsü khapu kohokelo. Kemu uvekeu lo ku shiva kela. Nighi vote paqo shonlani ipi thighi koholo. Ena, aho kümtsü la. Alhou kighithi ikukithe, ikukithe. Alhou küpülü pukukithe, pukukithe, shipuna. Achipishi. Aini no lo. Where is God when men are hurt? God is with you and me. God, the Son of God, with you and me. God, the Holy Spirit, with you and me. There is no question of where is God when I'm hurt. He is with you, He is with me. Alhou no, nikhom kümtsü kümatsü penye. Ningu akeng shiveni. Alhou tsa kiu chilva kela. Otsa chilve kim kümtsü pela mghalu penke. Ina Alhou tsa ishi pilo ipi ye pa kiu tsa pe, pi kiu lo. Alhou timi kümtsü pela na. Hipau kümsülu penke, niu timiqo kuphutsü na kümatsü lo pe, Jisü jale na apula ka kümtokh jinkwani. Amen. Yu, akwa shaka shiva, vashina sa kyu. Süna kupo khilve kemi kümtsü Alhou no kümatsü peni akhono niu Reverend Shikimthi Alhou tsa kep ngo shipesü ningu lo jive kilo Alhou no akhapsha lopsha Alhou khela peni chilve kemi kümtsü mghalva ke pi aküpülü shani. Süna kupo pala sümo namu taghi ya khoto shi Shikimthi keu pesü na media team eno sound operators qo tsü ani, nongu kukphu keveve cho akhom namgha keu shimo bzü tho kümtsü khatha keu lono aho pekthil peke Shikimthi ani. Ashekhau küküma kighini shitsüni keu li, Inoli Hetoli Su, Assistant Prayer Convener, Inoli pele ighena, akighini shivesü peni keu kusani. Ningu kümtsü amlo lakhi sheni na akighini shiveni. Alhou she aküpülü akive akikhon keu Jisü, shekhi Shikimthi keu, akishi akikeu sükümsa kümtsü pesü tsani, only mi ijeje hi mpeu, atsala kithe, o kete, Sunday tsala pin tsala hipau ithulu püzü nalu kivishi o chine kila cheo no mpeu asha ghum ghalunge pi. Khelo si lo ghulu ke to mpeu Jisü only mi kutomo na kete no na khula la ka kiski ghongu no akümla ghola pimpi hipau no Shikimthi o tsüghi. Ilo ghulu ke mene khami ye kete ashi küxü lo amlo ghuru amlo me kukho kakhi phemla ki ghongu no. O pela na ghi o chine kiphusü ghulu ke la kukho kakhi süpeni ke o phusü ghulu ve kilo Alhou. No only mi mlo kükümsü kümtsü. Ithulu tsa na kümgha ve tsa kepi na küpülü kulo shani Alhou she kivi Jisü o kewon ve cheu no. O Alhou tsa ighono akuha ghole ghi mpeu Jisü akivi. Only mi ghono küpülü mi ghono shilu masa keu tsa kugha pesü. Chikhe chile keu lono only mi gholo kütsü shikava ke. Only mi cheghili kemi keu pela na mado shebe kebla kemi chinil ke toi. Pututa khula keu shilu masa ngena tipau pa pe khana. Kümgha küxü khol kepu kümgha tsüpeni keu Shikimthi. O süna küpau pala je süve tsükemi. Alo ta khajila no timi je je lo kona ve tsükemi. Kümtsü küxü la kükümgha shisüpeni, ningu aküpau kümtsü ashi ko shilo no jele khani, nono ningu kümtsü keke khatsa no ningu kükümgha atomo kitolo, o süksha lo ina kükügha pesü ningu kümtsü küxü la süpeni ke, apu Alhou lo Shikimthi qhünjin khani. Amen.